אונז האלטן דא דף קל"ב עמוד ב' די ערשטע ברייטע שורה. So, נעכטן האבן אונז געזען אז אזא הלכה, אז איינער וואס האט געגעבן, האט אויסגעטיילט זיינע נכסים פאר זיינע קינדער, און האט געגעבן פאר זיין ווייב א קרקע כלשהי. די הלכה איז אז זי האט מוותר געווען אויף איר כתובה מיט דעם וואס זי האט באקומען די קרקע כלשהי. מען האט געהאט דריי הסברים אין דעם, למעשה זענען מיר געבליבן מיט ר' נחמן. די הלכה איז אייביג אזוי ווי ר' נחמן, און דאס איז אז איך דארף נישט צוקומען אז ס'זאל זיין אז מ'האט מחלק געווען על ידה, אדער זי איז דארט געווען און זי איז געווען שטיל, אדער אז מ'האט איר געזאגט טלי בכתובתיך. ר' נחמן האט געזאגט אזוי, מיט דעם וואס איך בין מחלק נכסי, און ער מאכט די פרוי א שותף בין הבנים, מיט דעם פילט די ווייב גוט אז מ'האט איר involved, און היות זי פילט גוט אז זי איז involved האט זי מוותר געווען איר כתובה. קומט יעצט דריי מעשות און יעדע מעשה גייט limit ן די הלכה. So על כל פנים לאמיר פשוט כאפן ווי מ'שטייט יעצט. א פרוי מיט דעם וואס זי האט חתונה האט זי א lien אויף אלע properties וואס די מאן own ט. יעצט חוץ פון דעם וואס אן properties, אויב די מאן האט בני חורין, לאמיר זאגן cash געלט, איז איז ער מחיוב צו געבן cash, אבער וואס איז נוגע איז אז אויב האט ער properties האט ער א lien אויף די properties, אויב די מאן גייט פארקויפן די properties, קען די פרוי נאך די מאן שטארבט אדער די מאן גט איר, קען זי מוציא זיין פון די properties. האבן אונז געזען, נאר עס צו מחדד זיין, אויב איינער גיבט אויס זיינע נכסים און ער צוטיילט עס, לאמיר זאגן ער האט דריי קינדער און פיר, און די ווייב באקומט אפילו א קלענערע part ווי יעדער איינער אבער זי באקומט א חלק, און די הלכה איז קרקע כלשהי אויף די כתובה וואס זי האט פארלוירן די כתובה. גייען מיר יעצט זען דריי מעשות, ההוא דאמר ליה פלגא לברת פלגא לברת ותילתא לאיתתא בפירי. So ער האט צוויי טעכטער, ער זאגט האלב פאר איין טאכטער, האלב פאר די אנדערע טאכטער, און די דריטע האלב זאל גיין פאר די ווייב. יעצט וואס ער מיינט איז אזוי, אה right, יא יא, ער זאגט אזוי, האלב פאר די טאכטער, האלב פאר די אנדערע טאכטער, און די ווייב זאל זיין א שותף אין א דריטל פון די רווחים. Okay? וואס די, נישט וואס זי גייט מאכן, זי האט דאך גארנישט באקומען. וואס זי גייט מאכן. So זי איז געווארן א שותף אין ריווח, נישט אין די קרן אין די ריווח. איז יעצט איז אזוי, איז איקלע ר' נחמן לסורא, ר' נחמן איז געקומען צו סורא, עולא גבי רב חסדא, איז רב חסדא ארויפגעגאנגען צו ר' נחמנ'ן, און ר' נחמן איז דא, גייט מען אים פרעגן די שאלה, אמר ליה כהאי גוונא מאי. יעצט רב חסדא'ס פראבלעם איז, רב חסדא'ס שאלה איז, אז שמואל האט געזאגט א קרקע כלשהי, נישט א שמואל, די משנה, אין די משנה איז געשטאנען, די משנה איז געשטאנען א קרקע כלשהי, זי האט נישט באקומען קיין קרקע כלשהי, מצד שני געלט value האט זי באקומען אסאך מער ווי א קרקע כלשהי, זי האט באקומען א solid דריטל פון אלע רווחים, איז וואס איז די מעשה דא? איז דאס האט ער געפרעגט ר' נחמן, איז ר' נחמן האט נישט אינגאנצן פארשטאנען די שאלה, איז ר' נחמן זאגט איז אזוי, אמר ליה כהאי גוונא מאי, אזוי האט רב חסדא געפרעגט, אמר ליה זאגט ר' נחמן אזוי, הכי אמר שמואל, אפילו לא הקנה לה אלא דקל אחד לפירותיו אבדה כתובתה. ס'איז נישט קיין גרויסע קרקע, אפילו א דקל אחד לפירותיו, און נישט נאר דעם, אפילו זי האט נישט זי האט נישט באקומען די מקום הדקל, אפילו זי האט באקומען א דקל וואס זי גייט נאר own ען ווילאנג דער דקל produce ט פירות, און די טאג וואס דער דקל הערט אויף צו produce ן פירות גייט שוין גארנישט באקומען אפילו הכי אבדה כתובתה. אמר ליה זאגט רב חסדא שכוח, אימר דאמר שמואל. הא? ער קען געבן פאר זיין ווייב וואס ער וויל, ער האט איר גארנישט געגעבן, ער האט איר געגעבן איין דקל, איז זאגט זאגט שמואל אז מיט דעם וואס זי האט מקבל געווען א דקל, האט זי מוותר געווען אויף איר רעכטן אין די כתובה. בשעת'ן שטארבן. בשעת'ן שטארבן ער טיילט אויס די ירושה, ער זאגט די ווייב, דו באקומסט דעם דקל. לפירותיו, נישט עכט אפילו באקומסט אפילו נישט די דקל, דו באקומסט נאר די דקל לפירותיו. און די הלכה איז אבדה כתובתה. פארוואס? ווייל די זעלבע סברא האט מען געזען ביז יעצט אז זי איז געווארן א שותף. א פרוי קען נישט ירש'ענען. א פרוי קען נישט ירש'ענען. ער האט איר געגעבן. יא. חוץ אויב מ'האט אויסגערעדט. נאכאמאל, מ'רעדט פון א מתנה בשעת'ן שטארבן. אויב בשעת א מאן איז מחלק זיינע נכסים, און ער גיבט פאר זיין ווייב כאילו זי איז איינע פון די יורשים א חלק פון ירושה, אפילו עס איז זייער א קליינע, אפילו עס איז א דקל לפירותיו, האט זי מוותר געווען אויף איר כתובה. יעצט again, אונז גיימיר limit ן די הלכה, אבער דאס. זאגט צוריק רב חסדא, אימר דאמר שמואל התם דאקני ליה בגופא דארעא, הכא פירי. אמר ליה, הא, מטלטלין קאמרת מטלטלין אוודאי לא קאמרת. זאגט ער, זאגט רב חסדא צו רב נחמן, שכוח, איך קען די הלכה פון שמואל. שמואל אבער זאגט נאר אויב א פרוי האט באקומען א קרקע, א קרקע כלשהי איז זי מוותר געווען אויף די כתובה, אבער אז אז אבער דא האט זי נישט באקומען קיין שום קרקע, זי האט באקומען מטלטלין, זאגט ר' נחמן נאך נישט געכאפט די מעשה, זאגסט מיך באקומען מטלטלין בין איך מסכים, מטלטלין איז נישט נוגע, זי קען באקומען טויזענט מטלטלין, אפילו זי באקומט זייער אסאך מטלטלין, ווילאנג זי באקומט נישט קרקע האט זי נישט מוותר געווען אויף איר כתובה. צווייטע מעשה. so דאס איז די ערשטע caveat צו די הלכה וואס מען האט געזען נעכטן. נעכטן האט מען געזען די הלכה אז אויב א פרוי באקומט א קרקע כלשהי אויף די כתובתה, היינט האט מען געזען אפילו די קרקע כלשהי איז א פיצי פיצי דקל לפירותיו, אבער מען זעט אז דאס איז נאר אויב ס'איז בגופא דארעא, אויב ס'איז נישט בגופא דארעא באקומט איז האט זי נישט מוותר געווען אויף די כתובה, ההוא דאמר ליה תילתא לברתי, תילתא לברתי תילתא לברתי תילתא לאית. so די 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 מענטש האט יא געגעבן א actual בגופא דארעא פאר די ווייב. איז ער האט געגעבן אזוי, א דריטל פאר איין טאכטער, א דריטל פאר די צווייטע אבער און די דריטע דריטל פאר די ווייב. איז וואס די הלכה? זיכער איז אויף די כתובתה. אבער יעצט איז געשען אזא מעשה. שכיבא חדא מבנתיה. פאר דער מענטש איז געשטארבן, פאר דער שכיב מרע האט מצליח געווען צו שטארבן, איז איינע פון די דריי טעכטער געשטארבן. איז ווער ירש'נט א טאכטער וואס האט נישט קיין קינדער? איינע פון די צוויי טעכטער. איז וואס געשעט ווען א פרוי ווען א ווען א א טאכטער שטארבט אן קיין יורשים? גייט צוריק צו די טאטע, ס'איז צוריק געגאנגען צו די טאטע, ס'איז די טאטע טרעפט זיך מיט נאך א שטיקל קרקע, איז די הלכה איז איז אזוי, די הלכה אז א פרוי אויף די כתובתה דאס איז נאר ווען איינער האט אויסגעטיילט אלע זיין זיין גאנצע ירושה. so ווען איינער טיילט אויס אלע זיינע נכסים און ער האט געגעבן די פרוי א חלק אין די ירושה דעמאלטס אויף די כתובתה. אבער אויב איינער טיילט אויס די ירושה און ער האט נאך איבערגעלאזט א חלק פון די ירושה, זאגט די פרוי, אה, דו ווייסט פארוואס ער האט איבערגעלאזט א חלק פון די ירושה, ווייל דאס גייט גיין פאר מיין כתובה. meaning די גאנצע הלכה וואס מען האט געזען ביז יעצט דאס איז נאר וועלכע הלכה? די הלכה אז אויב איינער טיילט אויס זיינע נכסים און ער געבט פאר די פרוי א חלק, איז די פרוי מוותר געווען אויף כתובה, דאס איז נאר ווען ער געבט אלעס אויס. דו האסט גענומען און דו זעסט ס'בלייבט גארנישט איבער, אה, דו האסט הנאה, מ'מאכט דיך א שותף, ביסטו מוותר אויף דיין כתובה. אבער אויב מ'געבט אויס דא, מ'געבט אויס דארט, און מ'לאזט איבער א פעלד, פארוואס לאזט ער אויס א פעלד? פארוואס לאזט ער איבער א פעלד? אוודאי, אפילו די פרוי האט באקומען א קרקע כלשהי, נישט קיין נפקא מינה. אבער פארוואס האט די מת געשטארבן? ווייל ער וויל מיך איבערלאזן כתובה. so יעצט איז די שאלה אזוי. וואס איז דא? דא, איין מינוט, עס קומט אויס, ווען א פרוי איז מוותר אויף איר רעכטן פון איר כתובה ווען מען געבט איר א קרקע כלשהי, ווען מען לאזט גארנישט איבער, פון וואס איז זי מוותר? זי איז מוותר פון אלע properties וואס מען own ט יעצט, יא, לאמיר זאגן מארגן גייט די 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 שכיב מרע גייט נאכנישט שטארבן, און ער גייט קויפן א נייע קרקע, וואס איז די הלכה דעמאלטס? די פרוי האט מוותר געווען די כתובה פון יענע קרקע? ניין! ווייל די פרוי האט א lien, א outstanding lien, אז יעדע property וואס די מאן גייט קויפן גייט ווערן משועבד צו איר כתובה. so ביסט גערעכט אז די properties וואס מען own ט יעצט וואס מען האט אלעס צוטיילט האט זי מוותר געווען אויף כתובה, אבער די properties די מאן גייט מארגן קויפן דאס האט זי נאכנישט מוותר געווען און דאס גייט זי קיינמאל נישט מוותר זיין. נישט קיין חילוק וואס דו געסט איר, זי גייט נישט מוותר זיין אויף די document, זי גייט נישט מוותר זיין אויף די lien, זי גייט מוותר זיין אויף די lien פון די. existing properties, existing liens גייט זי מוותר זיין אויב דו האסט איר מפייס געווען און געגעבן א קרקע כלשהי און דו האסט איר געמאכט פילן ווי א שותף, אבער זאכן וואס גייט מארגן קומען אליין דאס איז זי נישט מוותר געווען, איז די שאלה דא אזוי, beautiful שאלה דא, ער האט אלעס אויסגעגעבן, שליש שליש שליש, זי האט באקומען איר קרקע כלשהי, ס'איז מורא'דיג, at this moment אויף די כתובתה. יעצט, די טאטע האט די טאטע, די טאטע מאן, האט acquired א נייע קרקע, וויאזוי האט ער acquired א נייע קרקע? מיט דעם אז איינער פון די טעכטער האבן ארויסגעטשעקט, אבער ס'איז נישט עכט א נייע קרקע, ווייל עכט עכט די די פרוי האט האט relinquished, זי האט זי האט זי האט מוותר געווען איר lien, זי האט אויף די מה שנוגע צו די property, so איז די property א נייע property אדער אלטע property? שלומי? אבער די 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 שאלה איז גוט? פיין. איז איז אזוי, סבר ר' פפא למימר לא שקלה אלא תילתא. so זי באקומט נאר די דריטל, זי באקומט נישט די אנדערע די אנדערע, זי באקומט נישט קיין כתובה פון די צווייטע דריטל וואס איז יעצט געווארן available. אמר לרב כהנא, איך פארשטיי נישט, אילו הא דקני מי לא שקלה? ווען ער קויפט יעצט א קרקע, אוודאי וואלט זי גענומען, איז אויב אזוי כיוון דאילו הא דקני שקלה השתא נמי שקלה. וואס איז א נפקא מינה די history ווי אזוי ס'איז אנגעקומען די קרקע יעצט צו די שכיב מרע? למאי נפקא מינה? דאס איז סתם א historical שאלה. סוף כל סוף, זי האט מוותר געווען נעכטן פון אלע properties זענען געווען available. That's it. יעצט, היינט האט ער באקומען א נייע property. ווי אזוי האט ער עס באקומען? כ'ווייס נישט. וואס איז א נפקא מינה ווי אזוי ער האט עס באקומען? און אויב אזוי באקומט זי פון יענע חלק אויך. so דאס איז די צווייטע caveat צו די הלכה וואס מ'האט געזען אז א פרוי איז מוותר ווען א פרוי באקומט בשעת שטארבן. א פרוי באקומט א קרקע כלשהי, A, ס'דארף זיין דווקא קרקע, B, זי איז נאר מוותר וואס איז available at that point. Any זאך וואס גייט קומען שפעטער איז זי נישט מוותר, to the extent אז אפילו א קרקע וואס זי האט בעצם מוותר געווען למעשה, האט זי אויך נישט מוותר געווען. ההיא די דריטע הלכה דפלגינן דנכסי לאיתתיה ולבניה. ער גיבט אויס זיינע נכסים, א חלק פאר די ווייב, א חלק פאר זיינע קינדער, פאר זיינע זין, שייר חד דקל. האט ער איבערגעלאזט פאר זיך א דקל. סבר רב הונא למימר לית לה אלא חד דקלא. זי האט נאר, זי קען יעצט נאר נעמען כתובה פון דער דקל. אמר ליה רבי יימר לרב הונא, אי לית לה חד דקלא נמי לית לה. אלא מילי מיגו דנכסי לדקלא נכסי נמי לכולהו נכסי. וואס ער זאגט איז אזוי. ער זאגט א זייער אינטערעסאנטע spin אויף די גאנצע זאך, זאגט ער אזוי, ווען, וואס האבן אונז געזאגט ביז יעצט? ביז יעצט האבן אונז פארשטאנען די הלכה אז איינער גיבט אויס זיינע נכסים, so ער גיבט אויס זיינע נכסים און ער מאכט זיין ווייב א שותף פון די זאך, יא ער גיבט איר אויך א חלק, די הלכה איז זי איז מוחל איר כתובה. דאס איז נאר ווען ער לאזט גארנישט אנדערש איבער. Meaning, אויב טיילט ער אלעס אויס, אלעס איז גע cover ט, אלע זיינע assets, אלעס האט ער אויסגעגעבן, so ער האט איר אויך געגעבן א חלק, דעמאלטס איז זי מוותר, אפילו איר כתובה איז 10,000 דאלער, ער האט איר געגעבן א חלק וואס ווערט 2,000 דאלער, סוף כל סוף היות זי איז א שותף האט זי מוותר געווען אויף די אנדערע 8,000 דאלער. וואס איז אבער אויב ער האט נישט אויסגעגעבן אלע זיינע assets, ער האט אויסגעגעבן 90 פראצענט פון זיינע assets. So דעמאלטס קענסטו טראכטן אזוי. קענסט אנקוקן איין וועג אז זי קען נעמען פון דאס וואס ער האט איר געגעבן, meaning דאס וואס ער האט איר געגעבן האט ער איר געגעבן, און די כתובה קען זי נעמען יעצט פון די דקל, ווייל דאס איז די איינציגע זאך וואס איז available. זאגט די גמרא, דאס ממה נפשך מאכט נישט קיין sense, ווייל ווייל אזוי, ווען זי האט באקומען די קרקע כלשהי, האט זי מוותר געווען אויף איר כתובה? ניין. Meaning, אויב זי האט מוותר געווען אויף איר כתובה קען זי נישט באקומען די דקל אויך נישט. וואס איז דא געשען? איינער האט אויסגעטיילט 90 פראצענט פון זיינע assets, 10% האט ער גארנישט געזאגט וואס מ'זאל טון מיט דעם. יעצט, די פרוי האט א כתובה פון 10,000 דאלער. די פרוי האט באקומען די חלק וואס מ'האט געטיילט, 2,000 דאלער. יעצט, פון די 10% פון assets וואס איז איבערגעבליבן, קען די פרוי פון דארט נעמען כתובה? יא? Okay, לאמיר דיך פרעגן א שאלה. לאמיר זאגן אין יענע 10% איז נישט דא גענוג פאר איר גאנצע כתובה, קען זי גיין יעצט נעמען פון די אנדערע? וואס ער האט געגעבן פאר די אנדערע קינדער? פארוואס נישט? דו כאפסט? דאס, די גמרא זאגט, עס איז מורא'דיג, איך וואלט, ווייל בהשקפה ראשונה טראכט מען נישט, אבער די גמרא זאגט ממה נפשך. האט זי מוותר געווען זי וועט קומען אין קרקע כלשהי, דעמאלטס קען זי נישט נעמען פון די 10%. האט זי נישט מוותר געווען, איז האט זי נישט מוותר געווען. איז, ביסט גערעכט, זי האט נישט מוותר געווען וועגן מען האט עפעס איבערגעלאזט. אבער די מינוט וואס זי האט נישט מוותר געווען, איז דעמאלטס קען זי נעמען forever. למאי נפקא מינה? I don't, נאכאמאל, איך פרעג דיך א שאלה, סוף פסוק, ווען זי האט באקומען וואס זי האט באקומען, האט זי מוותר געווען אויף איר רעכטן פון איר כתובה פון אלע אנדערע assets? ניין, ווייל די פון די available property כולי עלמא מודה זי וואלט געדארפט קענען נעמען. איז אויב זי האט נישט מוותר געווען אויף אירע רעכטן, איז למען, איז פשט זי כתובה במקומה עומדת. איז finished, קען זי נעמען אלעס. ס'איז beautiful. יא ווייל די הוה אמינא וואס די גמרא האט, כ'מיין האט יעדער איינער געהאט, און למעשה די גמרא תירוץ איז זייער beautiful. סבר רב הונא למימר לית לה חד דיקלא. אמר ליה רבי אמי לרב הונא אי לית לה חד דיקלא, אי לית לה, חד דיקלא נמי לית לה. אלא מידי נכסי ליה נמי לכולהו נכסי. Gorgeous gorgeous גמרא. אמר רב הונא איז לסיכום, לסיכום, האבן אונז געהאט א הלכה וואס זאגט אזוי, יעדער איינער ווייסט איינער האט חתונה איז איז שרייבט מען א כתובה, די כתובה איז א lien אויף אלע properties וואס די מאן גייט own ען פון this point forward, בעצם אפילו זאכן וואס ער own ט שוין יעצט איז נאר נישט מה שנוגע צו לקיחות, so די ס'איז דא דא א lien אויף אלע properties. יעצט בשעת ער שטארבט, קען זיין אפילו א ברי, ס'געווען א שאלה די גמרא, ס'געווען א בוי דלא איפשטא. בשעת איינער שטארבט, איז ער מחלק נכסיו און ער געבט פאר די פרוי כאילו זי איז איינע פון די יורשים מיט די הלכה איז, אפילו ס'איז א דקל לפירות, אפילו ס'איז א קרקע כלשהי, איז א הלכה איז אז זי איז מוותר אויף איר כתובה פון אלע, אויף איר כתובה. דריי זאכן האבן אונז היינט געלערנט וועגן די הלכה. Number one, לאמיר גיין צוריק צוועגס, number one, דאס איז נאר אמת אויב ער האט אויסגעגעבן אלע זיינע נכסים, אויב ער האט anything איבערגעלאזט איז דעמאלטס האט זי גארנישט מוחל געווען. Number two, דאס איז נאר אויב ס'איז א קרקע, דאס איז געווען די ערשטע הלכה, אויב ס'איז נאר ס'איז א actual קרקע, מטלטלין גייט מיך נישט אן וויפיל ער האט איר געגעבן, זאג איך ער האט סתם געגעבן א מתנה ס'האט גארנישט מיט די כתובה, און די מיטעלסטע הלכה איז געווען אז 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 דאס איז נאר די קרקעות די די properties וואס ער own ט יעצט, פראפ meaning זי זי האט נאר מוחל געווען אויב ער האט אלעס אויסגעגעבן יעצט, וואס אויב ער acquire ט א נייע, ווי אזוי ער acquire ט עס גייט מיך נישט אן, אויב די מאן, טאטע, whatever, acquire ט ער נאך א קרקע, האט זי געהעריג א lien אויף די די כתובה אויף יענע קרקע כדלהלן. אמר רב הונא. הא? ניין. פון דאס וואס זי האט מוחל געווען איז זי שוין מוחל געווען. ווייל at that point איז געווען א גאנצע מחילה ווייל ער האט גארנישט איבערגעלאזט. זאגט די גמרא אזוי אמר רב הונא שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחר. So רב הונא זאגט אזוי, שכיב מרע האט געשריבן אלע זיינע נכסים פאר ער האט אלעס אוועקגעגעבן פאר פאר איין מענטש. רואים. אונז גיימיר assess ן אזוי, אם ראוי ליורשו נוטל משום ירושה ואם לאו נוטל משום מתנה. איז אזוי, אויב יענער איז א יורש, קען ער נעמען בתורת ירושה. אויב יענער איז נישט קיין יורש גייט ער עס נעמען בתורת מתנה. כ'הער נישט. ניין, אויב ס'איז א יורש דארף מען גארנישט זאגן. איז די גאנצע הלכה נישט אזוי קלאר. ס'איז משמע אז ער גיבט א שטיקל מתנה. ס'איז א שכיב מרע. ער זאגט נישט לשון מתנה, נישט לשון ירושה. און איך ווייס נישט צו דער מקבל איז א יורש אדער א מקבל מתנה. Basically, ס'איז זייער א ambiguous statement. ער זאגט אזוי, איינער גיבט אלע זיינע נכסים פאר איין מענטש, איז דעמאלטס אזוי. אויב יענער איז א יורש, קען יענער עס ירש'ענען. אויב יענער איז נישט קיין יורש באקומט ער עס א מתנה. אמר ליה רב נחמן, גנבא גניבא למה לך? וואס קומסטו אזוי אריין די back טיר, קומסט אריין ווי א גנב? קום אריין קלאר. אי סבירא לך כרבי יוחנן בן ברוקה, אימא לך כרבי יוחנן בן ברוקה, דהא שמעתיך כרבי יוחנן בן ברוקה דאזלא. ער זאגט אין אנדערע ווערטער, דו זאגסט גארנישט, ווייל אזוי, דאס אז איינער קען געבן א מתנה יעדער ווייסט דאס. על כרחך וואס זאגסטו דא? וואס קומסטו דא זאגן? דו קומסט דא זאגן אז אויב איינער געבט בתורת ירושה פאר איינער פון די יורשים ווען ער האט זיבן יורשים, און די הלכה איז אז ס'ארבעט. פיין, דאס איז רבי יוחנן בן ברוקה. איז קום אריין זאג, הלכה רבי יוחנן בן ברוקה. וואס קומסטו מיך זאגן מיט א מאדנע הלכה? אז איינער גיבט אוועק זיינע נכסים פאר איין מענטש, אויב יענער איז א יורש באקומט ער עס בתורת ירושה, וואס קען נאר זיין אמת לויט רבי יוחנן בן ברוקה, און אויב יענער איז נישט, איז ער בתורת מתנה, וואס דאס ווייסט יעדער איינער anyway. איז דאס פרעגט ער דעם גנב גניבה למה לך? דילמא, אה, איז אפשר, אוודאי האסטו געמיינט צו זאגן עפעס אנדערש. כי הא קאמרת דהאי, מסתם מיינט צו זאגן אזוי, דהאי דהוה קא שכיב, איינער האלט אינמיטן שטארבן, ואמרי ליה, און די עולם ארום אים פרעגט אים נכסי למאן? פאר וועם זאל מען געבן דיין ירושה? דילמא לפלוני זאל מען עס געבן פאר יענעם? ואמר ליה, זאגט ער צוריק, נו, אלא למאן, פאר וועם דען? אה, so דער מענטש האט גארנישט געזאגט. דער מענטש, אלס סך הכל וואס ער האט געזאגט איז נו פאר וועם דען? איז יעצט, אונז שטיי מיר דארט און אונז זאגן מיר אז ואמרת לן, און דו קומסט זאגן אז ואמרת לן עלה, meaning אז ווען רב הונא קומט זאגן א שיעור, און ער קומט זאגן א מורא'דיגע וויכטיגע הלכה, א bombshell, און ער זאגט רבי יוחנן בן ברוקה'ס statement שלא בשמו, פון די back טיר, דאס איז א טענה. אבער אויב איז מען געקומען פרעגן א שאלה און ער האט מכריע געווען אין א מעשה וואס ער קען נישט פונקטליך די מעשה און ער זאגט okay פיין, איינער האט געזאגט ער גיבט אוועק אלא למאן, איז אזוי קוק אויב איז א יורש איז א יורש אויב א מתנה מתנה. דאס האסטו געמיינט צו זאגן? זאגט ער יא פיין דאס האב איך געמיינט. אמרת לן, אם ראוי ליורשו נוטל משום ירושה ואם לאו נוטל משום מתנה. אמר לו יא, אה נאך גמרא דאס האב איך געזאגט. פרעגט די גמרא אבער די וויכטיגסטע שאלה ביז יעצט און דאס איז למאי הלכתא? למאי נפקא מינה? איינער האט דא באקומען א ירושה, איינער האט דא באקומען א מיליאן דאלער, זאגט איז אזוי, די מעשה איז געווען איינער געלעגן אויף זיין טויט בעט, מען פרעגט וועם זאל מען עס געבן, געזאגט פאר יענעם, יא צו וועם דען, איז זאגט זאגט רב הונא okay, listen, אויב איז א יורש געב עס אים, אויב געב עס אים בתורת ירושה, אויב נישט געב עס אים בתורת מתנה. די גמרא פרעגט למאי נפקא מינה, סוף כל סוף יענער גייט באקומען א טשעק פון א מיליאן דאלער, וואס גייט מיך אן צו ער האט עס באקומען אלס יורש אדער עס באקומען אלס מתנה? א דאלער איז א דאלער איז א דאלער, right? וואס איז א נפקא מינה? גמרא אזוי, סבר רב אדא בר אהבה קמיה דרבא למימר אזוי, אם ראוי ליורשו אלמנות אלמנתו ניזונת מנכסיו, ואם לאו אין אלמנתו ניזונת מנכסיו. אונז האבן נעכטן געזען אז ס'איז דא, אדער צוויי טעג צוריק, אז ס'איז דא א כתובת בנה נקבן. ס'איז דא, דאס איז גראדע נישט א כתובת בנה נקבן, ס'איז א אנדערע תקנה. און דאס איז אז איינער, ס'איז אויך אין די כתובה, אז איינע פון די זאכן וואס א מאן נעמט זיך אונטער איז אז זיין אז זיין פרוי גייט זיין אויסגעהאלטן פון זיין פון זיין ירושה. ביז זי מאכט אפ אז זי וויל אדער זי וויל חתונה האבן נאכאמאל אדער זי וויל נעמען כתובה. ביז דעמאלטס איז לעבט זי אן די הויז. איז דאס איז אבער א הלכה וואס meaning דאס איז א הלכה וואס בלייבט איבער ירושה, ס'בלייבט איבער געלט אין די account, איז די הלכה איז אז זי קען נעמען פון יענע account, אבער זי קען נישט נעמען פון פון property, זי קען נישט גיין יעצט גיין גובה זיין. מנכסים משועבדים, right? זי קען נישט גיין פון וואס מ'האט איבערגעלאזט קען זי נעמען. דאס איז די, דאס שטייט אין די כתובה. טענה'ט רב אדא בר אהבה, אה, דאס איז די נפקא מינה. דער מענטש וואס גייט דא זיין, וואס מ'האט יעצט אוועקגעגעבן די מיליאן דאלער, איז ער א יורש? אויב איז ער א יורש, איז ער כפוף לתקנון, יא? דארף ער יעצט גיין אויסהאלטן די אלמנה, ווייל דאס איז די, דאס איז די כתובה. די כתובה איז אז נאך איך שטארב און מיינע יורשים גייען מיך ירש'ענען, איז ווילאנג די אלמנה האט נישט נאך מחתן געהאט אדער גענומען כתובה, גייט זי באקומען מזונות, זי גייט באקומען מזונות. איז אויב אזוי, אויב ראוי ליורשו, גייט דא זיין מזונות. אויב ס'איז א מתנה, מתנה that's it, דו קענסט נישט, עס איז נישט איבערגעבליבן גארנישט. אזוי האט רב אדא בר אהבה געהאלטן, זאגט רבא ניין. אמר ליה רבא מיגרא גרע, השתא בירושה דאורייתא אמרת אלמנתו ניזונת מנכסיו ומתנה דרבנן לא כל שכן. טענה'ט רבא עס קען נישט זיין, ווייל ס'קען נישט זיין אז ירושה דאורייתא, רבא קוקט עס אן, מ'דארף appreciate ן די פערספעקטיוו א מינוט, אונז קוקן עס אן, א יורש איז געבליבן כאילו ביי די נפטר אינדערהיים, און ביי מקבל מתנה איז ארויסגעגאנגען. רבא טענה'ט ס'איז פונקט פארקערט, א יורש, די תורה זאגט אז די property באלאנגט יעצט פאר שמעון. די טאטע געהייסן ראובן לאמיר זאגן, ראובן'ס זון הייסט חנוך, ראובן'ס עלטסטע זון איז, די תורה זאגט אז די, די תורה זאגט אז די property יעצט באלאנגט פאר חנוך, און מיט דעם אלעם האבן חזל געזאגט אז וואס געשעהט ביי אלמנה מזונות, אז וואס געשעהט אז חנוך איז מחיוב צו נעמען זיין געלט וואס באלאנגט הונדערט פראצענט פאר אים, און איז מחיוב דאס צו געבן פאר זיין מאמע, אדער פאר זיין טאטע'ס ווייב. so ירושה דאורייתא, יעצט א מתנה איז אויך א דאורייתא, נאר א מתנה שכיב מרע ככתיבים כתיבים דמי, דאס איז א תקנה דרבנן, און ממילא די איז איז אזוי, אויב אין א אופן פון ירושה ווי ס'באלאנגט, די תורה זאגט אז ס'באלאנגט פאר חנוך, איז חנוך מחיוב צו געבן פאר די ווייב, איז קל וחומר א מתנה שכיב מרע ככתיבים כתיבים דמי, דאס איז נישט קיין עכטע מתנה, meaning ס'איז בעצם א ירושה, איז אויב אזוי איז זיכער האט נישט די כח פון יא. ממילא זאגט רבא אז אין א מתנה שכיב מרע קען אויכעט א אלמנה נעמען מזונות. און ממילא ווידער זעמיר אונז צוריק געקומען צו square one, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס איז די נפקא מינה צו דער מקבל מתנה האט עס דא באקומען בתורת ירושה אדער עס באקומען בתורת מתנה, סוף כל סוף ער האט עס באקומען און אין ביידע cases גייט ער זיין מחיוב צו געבן מזונות פאר די אלמנה. אלא אמר רבא כדשלח, אוי, דו ווילסט וויסן וואס די נפקא מינה וועט זיין, וועל איך דיר זאגן. כדשלח רב אחא בר אביה, אזוי, לדברי רבי יוחנן בן ברוקה נכסי לך ואחריך לפלוני, אם היה ראשון ראוי ליורשו אין לשני מקום ראשון כלום, שאין זה לשון מתנה אלא לשון ירושה וירושה אין לה הפסק. איז אזוי. וואס געשעהט ווען איינער זאגט אונז האבן שוין דערמאנט די הלכה אין אנהייב, און דאס איז ווען די אדער trust וואס מען מאכט אז ס'גייט איבער דארט ביי די באבע האבן אונז געהאט אז איינער געבט, אויב איך זאג אזוי, איך געב דיך מיין ירושה, און נאך דיך זאל עס גיין צו יהודה, פון יהודה צו שלמה, פון שלמה צו בניהו, פון שלמה צו ישעי', יא אזוי זאל עס גיין, און די הלכה איז אז ס'ארבעט אזוי, I can set it up it should work like that, און וואס גייט געשען איז יעדער איינער באקומט עס, און ווען יעדער באקומט עס איז עס הונדערט פראצענט זיינס, און ער קען טון מיט דעם וואס ער וויל, ער קען עס פארקויפן, ער קען טון וואס ער וויל, אבער whatever ער גייט איבערלאזן פון מיין ירושה וואס ער האט נישט גענוצט גייט איבערגיין צו די נעקסטע עד סוף כל הדורות. יא, כאילו. אויב ער האט נישט פארקויפט, whatever איז. די בנוגע פארקויפן גייען מיר זען שפעטער. גייען מיר זען שפעטער, מ'וועט זען אין די גמרא, עס גייט ווערן מער קאמפליצירט. ניין ניין ניין, מ'קען יא, מ'קען יא, מ'וועט זען אין די גמרא שפעטער. יעצט איז אזוי, נישט היינט, אבער אין יש נאך. יא יא יא, איז דאס איז שפעטער. איז אזוי. וואס איז אבער אויב דער מענטש וואס איך רעד מיט, דער ערשטער מענטש ארי, so, איך זאג נכסי לך, איך גיב דיך אוועק מיינע נכסים, ואחריך צו יהודה, ואחריך צו שלמה, איז די הלכה איז אז אויב די ערשטע איז א יורש, איז דער גאנצער game גייט נישט געשען. ווייל אויב די ערשטע איז א יורש, איז די אמת איז נישט נאר די ערשטע, אויב any מענטש אינדערמיטן איז א יורש, איז exactly, די גמרא האט דאס שוין דערמאנט, זאגט רבא דאס איז די נפקא מינה. די נפקא מינה איז אזוי, ער זאגט נכסי לך ואחריך לפלוני ואחריך לפלוני ואחריך לפלוני, און אונז וויל מיר יעצט וויסן, גייט דער גאנצע אחריך ארבעטן? ס'ווענדט זיך אין איין זאך, ס'ווענדט זיך אויב דער ערשטער איז א יורש אדער נישט, ווייל אויב, ווייל דאס זאגט ער, אם ראוי ליורשו נוטל משום ירושה, און וואס גייט געשען אם משום ירושה? גייט עס גיין צו זיינע קינדער זיינע אייניקלעך עד סוף כל הדורות, אבער אויב איז ער א מקבל מתנה איז דעמאלטס א מקבל מתנה קען עס גיין צו די נעקסטע, ווייל מקבל מתנה קען transfer ן, אבער אויב איינער איז ראוי ליורשו, און דאס איז וואס איז אינטערעסאנט, אויב איינער איז ראוי ליורשו זאג איך אז אפילו ער זאגט נכסי לך, וואס אסאך מאל נכסי לך מיינט מתנה, איך זאג ער האט געמיינט ירושה. זאגט די גמרא וואס הייסט ער האט געמיינט ירושה? ער האט קלאר געזאגט א מתנה, זאגט די גמרא והא אפסקה, ער האט נישט געמיינט צו זאגן בתורת ירושה, ער האט געמיינט צו זאגן בתורת מתנה. זאגט די גמרא שכוח, הוא סבר יש לה הפסק, דמוכנא מאי אין לה הפסק. ער מיינט ער קען. אין כזה דבר. ווען איינער זאגט פאר א יורש נכסי לך, גייט עס automatically by default בירושה. און למאי נפקא מינה צו איינער באקומט עפעס בתורת ירושה אדער באקומט עס בתורת מתנה, צו ס'גייט גיין ווייטער צו זיינע קינדער, אדער ס'גייט גיין אחריך לפלוני whatever די מענטש האט זיך אויפגע set. און ממילא דא איז איינער געשטארבן, און מ'האט געוואונען נכסי למען, צו וועם זאל עס גיין? זאל עס גיין צו תנחום? זאגט ער נו צו וועם דען? זאגט רב הונא, אויב איז ער א יורש באקומט עס בתור ירושה, אויב איז ער נישט קיין יורש באקומט ער עס בתורת מתנה. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה, זאגט מיר חזור למאי נפקא מינה, די נפקא מינה איז, אויב איז ער א יורש און נישטא קיין אחריך, גייט עס בלייבן ביי אים עד סוף כל הדורות, אויב איז ער נישט קיין יורש, און מ'קומט מתנה ווען ווייטער, ההוא דאמר ליה לחבריה נכסי לך ואחריך לפלוני, וראשון ראוי ליורשו הוה. ממש די מעשה. די ראשון איז געווען ראוי ליורשו, און יא, הוה שכיב ראשון. די ערשטע איז געשטארבן, אתא שני קא תבע. יעצט, וואס איז דא געווען די מעשה? איינער, ניין ניין ניין, ער איז געשטארבן נאכדעם, די סיסטעם נארמאל. so וואס איז דא געשען איז אזוי, איך האב געזאגט נכסי, איינער האט געזאגט נכסי פאר ראובן. יעצט ראובן איז געווען זיין זון. יעצט נאך ראובן האט ער געזאגט זיי גייען קיין תנחום, ראובן און תנחום זענען פארשטייט זיך נישט קיין ברידערס. so ער האט געזאגט נכסי לראובן, פון ראובן צו תנחום, פון תנחום צו פלטיאל. יא דאס איז געווען די סיסטעם. so וואס איז געשען איז אזוי, ראובן איז געווען זיין זון, און ראובן איז געשטארבן, קומט יעצט תנחום, קומט תנחום און תנחום פאדערט, יעצט אונז ווייסן מיר וואס די הלכה, גיי זוך מיך, ס'גייט יעצט צו ראובן'ס קינדער, אבער למעשה רב עיליש איז געווען דער דיין, אתא שני קא תבע, סבר רב עיליש קמיה דרבא למימר, שני נמי שקיל, נו נו, תנחום איז די next אויף די list, באקומט עס תנחום. אמר ליה, יוי דיינא דחצצתא הכי דיינא, ווער ווער פסק'נט אזוי, עפעס שוואכע דיינים פסק'נען אזוי, איז זייער א שוואכע דיין. פארוואס? לאו היינו דשלח רב אחא בר אביה, דאס איז דאך די הלכה שלח רב אחא בר אביה, אז אויב ראשון ראוי ליורשו איז אין שני מקום ראשון כלום. איכסוף. האט זיך רב עיליש פארשעמט, ווייל ער האט געזען אז רבא האלט אז ער איז incompetent. רבא זעט איך בין א שוואכע, איך בין א דיין חצצתא. זאגט רבא ניין פונקט פארקערט, קרא עלי אני השם ביתך השם. האט רבא געזאגט פונקט פארקערט, איך האב מורא'דיג רעספעקט פאר דיר, ווייל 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 שטעל דיך פאר איך בין נישט דא, וואלסטו גע'פסק'נט אזוי? פשט איז אזוי, דער אייבערשטער האט צוגעפירט, ביסט אזא גוטער דיין, אז דער אייבערשטער האט צוגעפירט אז איך זאל דא זיין, דיך צו קענען fix ן זאל נישט ארויסקומען א א תקלה. און אזא protection איז נאר דא פאר super גוטע דיינים. ניין ניין ניין, ס'איז נישט אמת. זעסט? פונקט פארקערט, פונקט פארקערט שלומי. ווייל ס'איז נישט אמת, ווייל יעדער מענטש מאכט mistakes. by the way, רבא אליין, איז דא כמה וכמה וכמה גמרות, ממש, איך קען פיר זיכער וואס קען דיר זאגן, אין גיטין צוויי מאל, און אין און אין בבא מציעא אויך צוויי מאל, אז רבא פסק'נט, און און מען פרעגט אים אפ ביים שיעור און ער פארשעמט זיך, איכסוף. למעשה שטעלט זיך אבער אויס אז רבא איז געווען גערעכט. ניין, אבער סוף כל סוף, מענטשן מאכן mistakes, מענטשן מאכן mistakes. אבער פארקערט, אבער אויב דו מאכסט א mistake און דו האסט דארט איינער, האסט רבא דארט וואס correct דיך גלייך, זיי נישט שם ביתך השנה, לאמיר גיין ווייטער, זאגט די הייליגע משנה. הכותב את נכסיו יואלי איז געווען זייער excited צו לערנען די משנה, יא. הכותב את נכסיו לאחרים והניח את בניו. איז הכותב את נכסיו לאחרים והניח את בניו. ער געבט אוועק זיין גאנצע ירושה פאר אנדערע מענטשן. ער לאזט נישט איבער גארנישט פאר זיינע קינדער. איז מה שעשה עשוי. איז it is what it is. אלא אין רוחם נוחה הימנו. חזל זענען זייער נישט happy מיט אזא מענטש. מען טוט נישט אזא זאך. די תורה איז דא יורשים, און און די תורה וויל די ירושה זאל גיין צו די יורשים, דו האסט אלץ אוועקגעגעבן, איך קען דיך גארנישט טון, מה שעשה עשוי, אבער חכמים האבן נישט און זענען נישט proud. רבי שמעון גמליאל אומר אם לא היו בניו נוהג כשורה זכה לטוב. אויב זיינע קינדער זענען שלעכטע קינדער, איז דעמאלטס איז גוט האט ער געטון וואס סתם געבן פאר די מנוולים און די ממזרים און זיי געבן דאס, איז דאס. זענען נישט קיין ממזרים, די ממזרים זענען נישט קיין יורשים. איין מינוט, איין מינוט, פאר יעדער איינער ווערט מורא'דיג defensive, איז איז by the way ס'איז סתם אזוי מאדנע דא ווער defend זיך כ'מיין ענק האלטן ענק זענען ממש נישט איינגעשריבן. הער, איבעיא מי פליגי רבנן עליה דרבי שמעון גמליאל או לא. די שאלה דא איז, איז דא דא א מחלוקת צווישן די תנא קמא און רבי שמעון גמליאל אדער נישט? meaning אזוי, וואס האלט די תנא קמא ביי א case ווי די קינדער זענען זענען נישט קיין גוטע קינדער? דא האט מען די שאלה? meaning אזוי, אונז האבן צוויי statements אין די משנה. זענען די צוויי statements mutually exclusive אדער נישט? די תנא קמא זאגט אז איינער געבט אוועק די ירושה אין רוחם נוחה הימנו. רבי שמעון גמליאל זאגט אז אויב די קינדער זענען נישט קיין גוטע קינדער איז א גוטע זאך. וואס האלט די תנא קמא ווען די קינדער זענען נישט קיין גוטע קינדער? וואס איז א נפקא מינה? לאמיר זאגן זיי זענען מחלל שבת, זענען שלעכטע קינדער. וואס איז א נפקא מינה זענען נישט, וואס מיינט שלעכט? יעדער איינער מיינט שלעכט אנדערש. לאמיר זאגן זיי זענען מחלל שבת, זענען druggies, זיי זענען, און לאמיר זאגן זיי זענען שלעכט. אז זיי זענען א מוסר און. וואס איז א נפקא מינה זיינע קינדער? לאמיר זאגן זיינע קינדער זענען טאקע שלעכטע מענטשן, ער איז א serial killer, איז א מענטשן פרעסער, וואס איז א נפקא מינה? וואס? איך פרעג דיך א שאלה, וואס איז די הלכה? וואס האלט וואס האלט די תנא קמא? דאס פרעגט די גמרא. צו די גמרא תא שמע, די יוסף בן יעזר, יוסף בן יעזר איז איינער פון די זוגות, א גרויסע צדיק געווען, יוסף בן יעזר, היה לו בן שלא היה נוהג כשורה, ער האט געהאט א שוואכע זון, הוה ליה עילתא דדינרי, ער האט געהאט א שיסל מיט גאלד, קם אקדשה, איז ער האט נישט געוואלט די געלט זאל גיין פאר זיין זון, ווייל זיין זון איז געווען נישט געטויגט, האט ער עס מקדיש געווען. אזל, דער זון איז געגאנגען, נסיב בת גדל כלילא דינאי מלכא. so ער האט חתונה געהאט, דער זון וואס האט נישט געטויגט האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון ינאי המלך, I'm sorry, נישט די טאכטער פון ינאי המלך, פון די טאכטער פון דעם וואס האט געמאכט די קרוינען פאר ינאי המלך. so איינער אין די, דער וואס איז געווען hooked up מיט ינאי המלך. אולידא דביתהו, זיין ווייב האט געהאט א baby, נו, ווייב האט געהאט א baby דארף מאכן א קידוש, זבין לה ביניתא, געקויפט א פיש, קרע, געעפנט די בויך, אשכח בה מרגליתא, און געטראפן א גרויסע diamond אין די בויך. אמרה ליה, האט די ווייב געזאגט, הע, האט די ווייב געזאגט אזוי, יעצט נאטירליך, איינער טרעפט א diamond, און די שווער, ער איז דער וואס מאכט די קרוין פאר די קעניג, ווי גייט די diamond גיין? גייט עס גיין פארקויפן פאר די שווער. זאגט זי פאר איר מאן, לא תמטוה למלכא, פארקויפסט נישט פאר די קעניג, דשקלי לה מינך בדמי כלילא, ער גייט, ער גייט, he's gonna, he's gonna cheat you, די חברה זענען נישט קיין ערליכע מענטשן דארט, און זיי גייען זען אז דו ביסט נישט קיין מבין אין די גאנצע ענין, און זיי גייען דיך אפקויפן פאר pennies on the dollar. זיל אמטיה לגבי גזברא, גיי פארקויף עס אין די בית המקדש, דא א חושן, זיי דארפן טייערע שטיינער, פארקויף עס דארט, זיי זענען ארנטליכע מענטשן. אבער, געב אכטונג, לא תשיימא את, דו זאג נישט, קום נישט אן צו די צו די בית המקדש דארט און זאג, איך פארקויף עס דיך פאר טויזנט דאלער. פארוואס אויב ס'ווערט 5000 דאלער? און דאס די פראבלעם איז אמרת לגבוה כמסורת להדיוט. די מינוט וואס איינער געט זאגט ער געט עפעס פאר הקדש, דו זאגסט דו גייסט פארקויפן פאר הקדש פאר טויזנט דאלער, מוזטו עס פארקויפן פאר הקדש פאר טויזנט דאלער. אפילו עס ווערט 5000 דאלער. איז ממילא דו קום אן מיט א בלעכענע פנים. און זיי זענען ערליכע אידן, און זיי גייען דיך געבן, זיי גייען דיך זאגן די full value. לשמי איני, לאז זיי עס שאצן. נו, אמתי' שמי ער האט עס גענומען צו זיי, שמיה בתלייסר אליעזר דדינרי. זיי האבן עס געשאצט פאר דרייצן שיסלעך מיט גאלד. פיין. אמרי ליה, האבן די די גזברים פון הקדש געזאגט אזוי, שבע איכא, אין די אין די treasury איז דא זיבן, שית ליכא. נישט דא, די זעקס איז נישט דא, meaning איך קען דיך געבן זיבן, די אנדערע זעקס, איך האב נישט, איך האב נישט, וואס זאל איך טון? אמר להו, דו ווייסט וואס, אזוי, שבע הבי לי, שית הרי מוקדשין לשמים, איז אזוי, די זיבן נאדיר, געב מיר, און די אנדערע זעקס בין איך מקדיש, דאס איז, דאס איז, דאס געב איך פאר הקדש, א donation. שית הרי מוקדשין לשמים, עמדו וכתבו האבן געשריבן אזוי אין די records, יוסף בן יעזר הכניס אחת ובנו הכניס שש, יוסף בן יעזר האט אריינגעברענגט איינס און זיין זון האט אריינגעברענגט זעקס. ואיכא דאמרי יוסף בן יעזר הכניס אחת ובנו הוציא שבע. so בעצם די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות. וואס יוסף בן יעזר האט געגעבן וואס זיין זון האט געגעבן האבן נישט קיין שייכות. פארוואס האט מען עס געלייגט צוזאמען? so די וואס האבן עס געשריבן האבן געהאלטן אז ס'איז דא א connection מיט דעם וואס ער האט אוועקגעגעבן זיין ירושה און עס נישט געגעבן פאר זיין זון, און מיט דעם וואס זיין זון האט געטון. איז די שאלה איז, האט זיין זון געטון א גוטע זאך אדער נישט קיין גוטע זאך? און based אויף דעם גייט מען קענען אפטייטשן, האט יוסף בן יעזר געטון א גוטע זאך אדער יוסף בן יעזר נישט געטון א גוטע זאך? וואס? מען זעט גארנישט, ווייל דו זעסט צוויי פארקערטע statements. איינס פון זיי focus ט אז די זון האט אריינגעברענגט זעקס, איז אויב די זון האט אריינגעברענגט זעקס זאג איך אז אז דאס איז א דירעקטע תוצאה פון דעם וואס יוסף בן יעזר האט נישט געגעבן די ירושה פאר זיין זון איז אפשר דאס געגעבן פאר זיין זון א געוויסע קיצל און ער האט פארשטאנען אז ער טוט נישט ווי מען דארף טון און וועגן דעם האט ער זיך אנגעהויבן אויפפירן ערליך און ממילא איז גוט וואס דער טאטע האט געטון. אבער אויב מען זאגט אז די זון האט נישט געטון גוט, זאג איך פארקערט אז די זון האט נישט געטון גוט איז א reaction צו וואס דער טאטע האט געטון און ממילא האט דער טאטע נישט גוט געטון. יא, דאס איז דאס וואס די גמרא גייט זאגן ממילא זאגן מיר אזוי. מדקאמרי מדקאמרי הכניס מכלל דשפיר עבד, איז אויב אזוי האט דער טאטע אויך גוט געטון, איז אויב אזוי איז על איך זאגן אז די חכמים זענען מסכים אז אויב די זון טויג נישט איז זאל מען אוועק נעמען פון אים די ירושה, זאגן מיר עס נישט אמת, אדרבה מדקאמרי הוציא אז ער האט ארויסגענומען זיבן איז נישט קיין שיינע זאך אויסצוליידיגן די treasury אפילו ווען ווען סוף כל סוף דו האסט דא עפעס, ניין, ס'איז נישט קיין שיינע זאך אויסצוליידיגן די treasury, איז אויב אזוי איז ווייל די טאטע האט נישט געגעבן די ירושה, וועגן דעם איז ער זייער greedy, ווייל ער האט trust issues ווייל די טאטע האט אוועקגענומען די ירושה, איז מכלל דלאו שפיר עבד. זאג מיר אלא מאי ליכא למשמע מינה, לאמיר ענדיגן די דף. מאי ליכא למשמע מינה, מען קען גארנישט וויסן פון די מעשה יוסי בן אליעזר ווייל ס'איז דא צוויי versions וואס מען האט דארט געשריבן, צוויי versions זאגן צוויי פארקערטע מהלכים וויאזוי אנצוקוקן וואס יוסי בן אליעזר האט געטון, ליכא למשמע מינה. מאי הוה עלה? תא שמע, דאמר ליה, יוסף אפילו נאך נישט שפעט, דאמר ליה שמואל לרב יהודה, שמואל האט געזאגט פאר רב יהודה, שיננא, שיננא איז א שארפע קאפ, לא תיהוי בי עבירה חתנתא, זיי נישט part פון איינער וואס געבט אוועק זיין ירושה פאר זיינע קינדער, זיי נישט א חלק דערפון, אפילו מברא בישא לברא טבא, אפילו ווען א שלעכטע זון צו א גוטע זון, אויב איינער שרייבט א צוואה און ער וויל דו זאלסט זיין די דיין דארט, און ער וויל נעמען די ירושה געבן פון א שלעכטע, אפילו ער נעמט נישט אוועק די ירושה צו א פרעמדע מענטש, ער זאגט כל שכן מברא לברתא, קל וחומר ווען איינער נעמט אוועק פון א זון צו א טאכטער, אבער אפילו ווען איינער נעמט אוועק פון איין יורש צו א צווייטע יורש ווי לויט רבי יוחנן בן ברוקה, זיי נישט involved, ירושה דארף זיין אזוי ווי די תורה וויל, דו זיי נישט קיין חלק פון א איינער וואס נעמט אוועק ירושה פון א ריכטיגע יורש, אפילו מברא בישא לברא טבא, יעדער איינער ווערט זייער happy ווען זיי הערן מברא בישא לברא טבא, וכל שכן מברא לברתא, אז ווען איינער געבט פאר די טעכטער אויכעט, ירושה דארף זיין אזוי ווי די תורה set עס אפ, און finish. איז דאס א ריזיגע סוגיא, ווייל מען זעט שוין אין חזל מען האט געגעבן פאר טעכטער אין געוויסע אופנים, אבער דאס דארף מער context, איך מיין די גרויסע רבי רבי ישראלי האט מאריך געווען אויף די נקודה, אבער איך האב עס נישט געהערט, אבער איך מיין איך האב געזען עפעס וואס האט א רעד בייט אויף דעם, איז עיין שם, ס'איז כדאי צו הערן מסתם. עיין שם שם.